Venga, vamos allá. ¿Qué? Ven aquí, mi amor. Sí, estuve en tu casa y he regado. Sí. No, pero hablé con ella por teléfono. Sí, sí. Estaba sí. contenta. Así que nada, estaba, ya te digo, echándole una agüita a las plantitas. Solamente una que estaba en la Se pone a la cocina base. nuestra, que se quedó así un poquito chucha y la metí en la cocina para que la vea más. Sí, sí, sí. Sí. Eso es lo que me Muchas gracias. Rosy, hola Rosita. Hola Rosita. ¿Qué pasa en el movimiento? Sí, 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 eso es lo que veía, sí, que había mucho viento y estaba muy... Sí, sí, Mira Rosita. sí, Mira, nene. sí. Mira, nene. Mira. Sí. Mira Rosita. Bueno, sí, Mira Rosita. Ay, ay. sí. Ay, mi chiqui. Ah, pues muy bien, sí, muy bien, sí. Bueno, un abrazo también y que lo paséis bien el resto que os queda. Mira, trae. Trae. Y esta Claro, cosa. claro, sí, Ay, sí, sí. pequeñito. Ay. Ay, pequeñito. Sí. Bueno, no, lo tiene bien, ¿eh?